Bore da, chroeso cynnes iawn I chi, chroeso cynta'r dydd ynde, I gylchoedd y gwartheg, mae yna lon lle ohonyn nhw, a mae gen I gwmni difyr a dawnus I ddechrau'r diwrnod. Richard Teirw o fferm yn Llanerfil, Llysyn, mae'n dilyn yn ôl traed I dad na a sawl cenedlu sydd bod y ffermio wan, Teirw yn teulu chi. O, ambell I gynedlaeth, diolch am y croeso a bore da I pawb. Mae, wrth gwrs, fi di'r ail genedlaeth yn Llysyn I hun, yn Llanerfil, ond wrth gwrs oedd yn had yn haid fyny yn Cwm Mantareir yn Canon cyn hynny. A lle gyd I well enw na Cwm Mantareir. A fferm Canon ynddo? Fferm Canon, ie. Wel, croeso ato ni, dwi'n gobeithio, mae'n edrych fel sydd ddim wedi cael bore difyr iawn ynddo. A mi gewn ni olwg ar y dosbarth cyntaf I ni heddiw, sef Teirw, Dion Cymreig. Yn berniadu, mae heddiw Robert Jones o fferm Caerberllan, Cwm Llan, yn Hywyn, ac ei dad yn un o hoelion 8 Eisteddfod yn ei fydd y diwedda William Jones Caerberllan. Ac wrth gwrs mae gan Robert 3 o feibion yn ei ddilyn o ar y fferm. Ac wedi bod yn bridio gwartheg Dion, mae ar hyn o bryd yn gadeirydd y Bichod Dion Cymreig, y gymdeithas felly. A dyma ni nawr te, Richard, yn cychwyn ffwrdd. Mae hwn yn ardal arbenigedd I chi dau. Bydde'n haid I wrth I fodd yma, dwi'n sicr hynny. Ond mae'r gwartheg mae'n... Ydy, cyma fe, Robert, yma Mae yna ddosbarth da Teirw fan hyn, hwyrdd teg, mae dosbarth cynta'r dydd. Mae yna 4 o Teirw yma. A mae rhaid ni gofio, mae wedi bod yn flwyddyn anodd iawn I ymwybyddiaeth yn gyffredinol rhwng y tywydd a bob peth, ond mae'r gwartheg wedi troi allan yn arbennig iawn. Yndyn, fendigedig, dydyn nhw. Fel ddech chi'n dweud, mae'r tywydd wedi bod mor garw, yn wedi pan ddech chi'n ystyried lle mae'r gwartheg yma'n cael ei fridio, cael ei magu. Mae nhw'n yn mynyddoedd Cymru, dydyn nhw, a mae nhw'n ardaloedd anodd iawn I troi stoc allan. Mae yna darw ifanc da o flaen y beirniad nawr, ac mae'r bachgen yma'n fab I Wrbynheddig, fydd yn hwsmon gwartheg efo Hugh Tiwdor Doleg Gwyn am blynyddoedd yn Hywyn. Tiwdors, ond yn siŵr yma'r gwaed, Mae Tarw Goiwso yn hyn, mae fe a'r meibion wedi cymryd ati ac wedi bod yn llwyddiannus iawn yn y byd cystadlu. Ond mae'n bwysig efo'r bichod cynghenid, mae'r bridiau cynghenid ddylen ni ddeud. Mae eisiau gofalu bod ochr mam bob tro a digon o laeth yn nhw'n oes. Yn bendant, a dwi'n siŵr bod oedd Robert ystyried y Teirw yma bod o'n edrych am y cywirdeb yn y Teirw hefyd. Chi'n gwybod pan ydych chi, mae y rôl mawr o'r Teirw yma di mynd I magu I mamau y fychesu chi'n gwybod, so mae'n bwysig bod nhw'n gywir yn dydi. A mae'r traed a'r coesau, maen nhw mor bwysig wath maen nhw'n goffod cerdded ymhell am ei cariadon ar y mynyddoedd yn dyn nhw. Yndyn, fel ydych chi'n dweud, mae cerdded ar ôl eich cariadon yn digon anodd beth bynnag, ond pan ydych chi ar y mynyddoedd, mae'n anoddach fydd. Go dda, ie. Na, mae hwn yn daro gwaro, a gwedi gwir, gwni weld rwan. Mae'n ddigon o brofiad efo'r beirniad, mae llon lle o wartheg. A dyma un yn... Dwi'n siŵr bod yn mwynhau i'w gyfle I gael I taflu lygad dros nhw. Ynddi, a mae fraint wrth gwrs, a dyna sy'n un peth I ddeud yn y sioe, mae rhoi cyfle i'r bobl o Gymru sydd wedi bod yn dangos gwartheg I ferniadu yma. Ynddi. Beth mawr yn ydi? Ynddi, ac mae'n dangos dros y blynyddoedd. Mae'r gwartheg Dion Cymraeg, maen nhw'n dod i'r brig yn y diwedd pob blwyddyn dydyn nhw. Wel, mae yna gotiau yn un o'n does, a maen nhw'n gallu cael cribon o fyny, a maen nhw yn edrych yn hardd. War y teg. A mae'r bobl yn ben bore fel hyn maen nhw'n dod I fewn. Mae'r niferoedd sy'n dod yma bob blwyddyn yn dangos pa mor boblogaidd yw'r sioe yn dydi. Mae Robert yn gweld faint o cyflws ar y Teirw. Mae dydw faint o fraster sy'n yn ogos, so dyn nhw'n cario fraster. Wrth gwrs, a mae Teirw hun, mae'n rhaid debyg, mae Teirw yma yn Teirw sydd wedi bod yn gweithio. Mae'n anodd gael cyflwr ar y ni fel sydd wedi bod wrth I waith. A mae hynny beth da, Richard, ti'n eisiau gweld rhywbeth a gormod o gig yn o ti eisiau weld o rili yn I ddillad gwaith os gallu di, ond bod chydig bach yn well na rhywbeth sydd wedi bod yn gweithio'n galed, ynddo? Na, sioe ydi ar y diwedd. Ie. Wel, ar y ddechrog.
wobr gyntaf yn y dosbarth mae i Teirw, pedwar o Teirw yn y dosbarth, ac hi sy'n ennill y wobr gyntaf. Yn darw reit neis, mae'r ail darw nhw'n darw neis, Richard hefyd, yn dydi? Mae Robert wedi bliog di hwn, ynddi? Wedi ystyried nhw yn fanwl iawn, a mae wedi, fel ydych chi'n dweud, mae wedi cael ei lygad ar Swn i'n dweud bod y ddau darw cyntaf dipyn bach fwy oed, felly yna y ddau sy'n dod wedyn, maen nhw wedi... Ynddi, bach yn gryfach yn dydyn nhw. Ynddi. Ond yna ni, mae Robert wedi blesio ac wedi gwneud ei benderfyniad. A mae o'n ystyried yn fanwl iawn, fel dwi'n dweud, dwi'n meddwl bod y cywirdeb yn bwysig i Robert, mae wedi... A mae'n braf, mae'r dosbarth cyntaf dydd. Wastad. Mae o ryw... Gyda'n troi, gyda ni. O chedoedd yr iddad i Robert, so mae'n gallu gyrru mlaen ar... Ydy. Ond dyna ni te, cyniad cyntaf y gwerthudion Cymreig ydy Teirw Foxwell o Harlech, ardal Harlech, ac yn ail, dyn ni'n mynd i Lego Uchel. Ble mae o, cwm Nantgwl neu cwm Bychan ydy o dweud, fan ni'n gyrru biliog yn de'r ferch, yn dangos hwnna, mae'n biches i hunan efo hi efo'n hyn wan. A mab, fet o Dwyn i Gwri, a wedyn bridiwr ifanc o Hendy Gwynar Daf yn Drydydd, ac eto nôl i Dwyn ewn i gael y pedwerydd. Da iawn. Dosbarth da iawn i ddechrau fo. Ac wrth gwrs, fel o'n i'n deud yn y dechrau, mae'n braf gweld bod y bryd yma'n parhau, mae'n bryd pwysig iawn ar ochr o fam i wertheg signal, dydi? Ydy. A mae o'n real... Mae o'n showcase i'r sioe hefyd. Dwi'n gwas yn meddwl bod y gwartheg di, ond dyma mae o'n uchafbwynt, ydy o. Ynddi. Ardderchog. Oce. Ni wedi wyndio lan. Mae hi Lynn Foxwell. Mae hi'n biches go fychan sydd gyda nhw adre o'n chwarae teg ddyn nhw. Maen nhw'n gystadlu wir brwd ac yn neud y dda. A Pari Menc sydd ar ail darw. A dwi'n siŵr welwn ni ddipyn o hwnna, Richard, yn ystod yr ail darw. Ie, Andy, dyn ni'n gweld i ddiweddol, dwi'n meddwl. A braf gweld pobl ifanc wrth penner gwartheg yma. Neu lot o bell. Diches fach ond diches dda, mae'n amlwg. Wel, fel la mae'r brechesu bridio mwyaf yma, lle di mae cadw llon cae. Cei di ddim llon cae o wartheg, lle di bridio Teirw wrth yna. Na, mae'n dda iawn. Ac wedyn mae'n bwysig bod y fam yn iawn bob tro. A'r tarws wrth.